Has llegado. Te estaba esperando. Verás, en este rincón extraño del mundo, yo, un viejo, quizás sabio, comparto historias curiosas, relatos de necios y filósofos, dragones y cucharones encantados. Pero antes de empezar, he de pedirte algo con humildad. Cada vez que haces clic en ese pequeño botón de like, es como si un granito de comida cayera en el cuenco de mi gato Leopoldo. Y créeme, él no perdona el hambre. Así que sé generoso, alimenta al gato. Y ahora sí, que empiece la locura. El susurro del agua. Comienzo. Luma no sabía por qué el arroyo la llamaba. No era un sonido, ni una voz, ni siquiera un rumor. Era algo más leve, como si el agua pensara en ella. Vivía en el borde del bosque, donde los caminos eran rectos y los relojes tenían sentido. Pero cada vez que pasaba cerca del arroyo, algo en ella se aflojaba, como si su cuerpo recordara una forma de moverse que no había aprendido. Una mañana, sin decirlo, sin planearlo, sin llevar nada, Luma decidió seguir el agua. No preguntó a dónde iba, no buscó señales, solo escuchó. Y el arroyo, como si entendiera, cambió de curso. No hacia el norte ni hacia el sur, sino hacia adentro. Luma caminó, y con cada paso el bosque dejaba de ser paisaje y comenzaba a ser compañía, porque el agua no la guiaba a un lugar, la guiaba a una forma de estar. El arroyo la llevó fuera del verde. Primero a campos abiertos, donde el viento no tenía obstáculos y el cielo parecía más cerca. Luego a caminos de piedra, donde el agua se escurría entre grietas, como si buscara memorias enterradas. Luma no preguntaba, solo escuchaba. Y cada vez que lo hacía, el curso del agua cambiaba. Pasó por pueblos donde nadie la vio, porque caminaba como quien no interrumpe. Solo una anciana la miró desde una ventana y le dijo sin voz: «No sigas el agua, deja que te siga». Pero Luma no respondió, porque ya no sabía si seguía algo, o si algo la estaba siguiendo a ella. El arroyo se volvió canal, y luego zanja, y luego apenas humedad sobre concreto. Y aún así, el susurro persistía, hasta que llegó a la ciudad. Allí, el agua no corría, se escondía, bajo asfalto, bajo ruido, bajo prisa. Pero Luma se detuvo y escuchó, y en medio del tráfico, del humo, de los pasos que no miran, el susurro volvió a hablar, no como agua, sino como memoria líquida que atraviesa todo sin ser vista. Y Luma comprendió. El camino no era hacia el bosque, ni hacia el arroyo, ni hacia ningún lugar. Era hacia la forma de estar que permite que el agua te hable aunque no la veas. Luma se detuvo frente a una rejilla oxidada en medio de la acera. El agua no se veía, pero se escuchaba. Un murmullo tenue, como si la ciudad tuviera venas que aún latían bajo el concreto. Se agachó, no para mirar, sino para sentir. El susurro era más claro allí, como si el agua supiera que ella había llegado. Caminó sin rumbo, siguiendo el sonido que no era dirección, sino ritmo. Pasó por mercados, por avenidas, por escaleras que descendían a estaciones vacías. En una de ellas, el susurro
se volvió voz, no con palabras, sino con intención. Luma bajó. Los carteles estaban rotos, las luces parpadeaban, pero el agua seguía allí, como si esperara. Entró en un túnel. El aire era húmedo, el suelo irregular, y entonces lo vio. Un hilo de agua que no corría, que no se movía, pero que vibraba. Se acercó, no tocó, solo se sentó, y el hilo comenzó a cambiar, no de forma, sino de memoria. Imágenes que no eran suyas comenzaron a surgir. Una mujer que lloraba en silencio, un niño que dibujaba en el polvo, un anciano que cantaba sin voz. Luma no entendía, pero tampoco necesitaba hacerlo, porque el agua no mostraba historias, mostraba estados. Y ella, sin saber cómo, comenzó a recordar cosas que nunca había vivido. El túnel se volvió claro, no por luz, sino por sentido. Y el susurro, que había sido guía, ahora era espejo. No de lo que ella era, sino de lo que podía ser, si aprendía a escuchar sin buscar. Luma se levantó del suelo húmedo del túnel. No había terminado, pero algo en ella se había asentado, como si el agua le hubiera entregado una forma nueva de estar en el mundo. Subió las escaleras sin prisa. La ciudad seguía igual, ruidosa, rápida, indiferente, pero ella no. Caminó entre personas que no la miraban, pero ahora sentía cada paso como parte de algo más amplio. No era tránsito, era escucha. Pasó por una fuente seca en una plaza olvidada. Se detuvo, cerró los ojos y el susurro volvió, leve, como si el agua estuviera debajo, esperando que alguien recordara. Luma se agachó, puso la mano sobre la piedra caliente y no pidió nada, solo ofreció silencio. La fuente no se llenó, no brotó agua, pero un niño que pasaba se detuvo, la miró y sin decir palabra se sentó a su lado. Y entonces Luma entendió. El susurro no era solo del agua, era de todo lo que aún podía fluir si alguien lo escuchaba sin querer poseerlo. La ciudad no cambió, pero algo en ella comenzó a vibrar distinto, como si el agua, invisible, hubiera encontrado por fin un cauce nuevo. Luma caminó por la ciudad como quien no busca, pero encuentra. Cada rincón parecía tener una vibración distinta, como si el agua, aunque oculta, estuviera marcando ritmos bajo cada baldosa. Pasó por un puente donde nadie se detenía. El río debajo estaba casi seco, pero el susurro era fuerte, no por volumen, sino por insistencia. Se apoyó en la baranda, cerró los ojos y el río comenzó a contarle cosas, no con palabras, sino con imágenes que llegaban como oleadas. Una mujer que arrojaba flores, un hombre que escribía cartas y las dejaba flotar, niños que lanzaban piedras para medir el eco. Luma no sabía si eran recuerdos del río o deseos que nunca se cumplieron, pero cada uno la tocaba, como si el agua supiera que ella podía sostener lo que otros habían olvidado. Siguió caminando. Entró en un edificio abandonado, donde el suelo estaba húmedo sin razón aparente. Allí el susurro se volvió grave,
como si el agua estuviera cansada. Luma se sentó en medio del salón vacío. No había ventanas, pero la luz entraba igual. Y entonces entendió. El agua no pedía ser seguida, ni escuchada, ni siquiera recordada. Solo pedía ser acompañada, como quien no necesita ayuda, pero agradece la presencia. Y Luma, sin decirlo, sin pensarlo, sin saberlo, se convirtió en cauce, no para guiar, sino para permitir que el agua siguiera siendo. Luma comenzó a notar que el agua no solo susurraba en los lugares húmedos, también lo hacía en los secos, en los muros agrietados, en los techos donde la lluvia no llegaba. Era como si el agua tuviera memoria de lo que fue y deseo de lo que podría volver a ser. Pasó por una fábrica abandonada. Las máquinas dormían, pero el suelo tenía marcas de humedad antigua, como cicatrices que aún hablaban. Luma se detuvo frente a una cisterna vacía. El eco dentro era profundo, pero no era vacío, era espera. Se sentó en el borde y el susurro se volvió canto, no melodía, sino vibración que tocaba sin sonido. La ciudad parecía ignorarla, pero algo en ella comenzaba a abrirse. Una grieta en una pared dejó caer una gota. Un canal olvidado empezó a brillar con moho nuevo. Un niño en una terraza dejó de mirar su pantalla y escuchó el silencio. Luma no hacía nada, solo estaba, y el agua, que había sido guía, memoria, ritmo, ahora era presencia. Una que no necesitaba correr, ni fluir, ni llenar, solo estar. Y en ese estar, la ciudad comenzó a recordar que también había sido cauce, que bajo cada calle, cada paso, cada ruido, había un susurro esperando ser escuchado. Luma comenzó a notar que algunas personas también escuchaban, no con los oídos, sino con la forma en que se detenían, como si algo invisible les rozara la espalda. Una mujer barriendo la vereda se quedó quieta por un instante, miró el suelo húmedo y sonrió sin saber por qué. Un hombre en bicicleta frenó frente a una alcantarilla, miró hacia abajo y luego siguió pedaleando más lento. Luma no hablaba con ellos, no hacía falta. El susurro del agua no era suyo, pero ella lo había vuelto compartible. Pasó por una escuela. Los niños corrían, gritaban, pero uno de ellos se detuvo junto a una canaleta rota. Se agachó, puso la mano y cerró los ojos. Luma lo vio. No dijo nada, solo siguió caminando, porque ahora sabía que el agua no necesitaba ser vista, ni tocada, ni siquiera nombrada. Solo necesitaba que alguien estuviera dispuesto a escuchar sin querer entender. Y en ese gesto, mínimo, silencioso, el agua encontraba cauces nuevos en cuerpos que no sabían que podían sostenerla. Luma comenzó a caminar sin dirección fija. Ya no seguía el susurro, porque el susurro estaba en ella. Cada paso era una forma de escucha, cada pausa una forma de cuidado.
pasó por una calle donde el pavimento estaba roto. Las raíces de un árbol habían levantado las piedras y debajo una pequeña corriente se abría paso. Nadie la veía, pero Luma se detuvo, se agachó y dejó que su mano se acercara sin tocar. El agua vibró, no como respuesta, sino como reconocimiento. Siguió su camino. Entró en un edificio donde funcionaba una lavandería. El sonido de las máquinas era constante, pero entre los ciclos el agua hablaba, no del pasado ni del futuro, sino del instante exacto en que se transforma. Luma se sentó en una silla de plástico, cerró los ojos y escuchó cómo el agua se convertía en vapor, cómo el vapor se elevaba, cómo la humedad volvía a caer sobre las paredes. Todo era tránsito, todo era forma de estar. Y ella, sin decirlo, sin pensarlo, sin buscarlo, se volvió parte del ciclo, no como protagonista, sino como cauce silencioso que permite que el agua siga siendo agua, aunque nadie la vea. Las señales no eran claras, pero tampoco confusas. Luma ya no buscaba agua, ni susurros, ni memorias. Solo caminaba, como quien ha aprendido a leer el mundo sin traducirlo. Una pared cubierta de musgo seco le ofreció sombra. No era refugio, pero sí pausa. Se apoyó y el calor de la piedra le habló sin sonido. Más adelante, un perro callejero la siguió por unos metros. No ladró, no pidió nada, solo caminó a su lado, como si también escuchara algo que no se decía. En una esquina, una mujer regaba plantas con una botella rota. El agua caía en hilos torcidos y Luma sintió que cada gota encontraba su lugar aunque no hubiera tierra suficiente. Ya no era el agua lo que importaba, sino lo que ella revelaba al tocar. Un gesto, una pausa, una mirada que no busca. Luma cruzó una avenida sin mirar los semáforos, no por descuido, sino porque el ritmo ya no dependía de luces, sino de escucha. Y en medio del ruido, del concreto, de las prisas, algo se abría, no como puerta, sino como posibilidad. Luma cruzó una galería comercial en silencio. Las vitrinas brillaban con objetos que no decían nada, pero entre los reflejos, una gota resbaló por el vidrio de una tienda cerrada. No era lluvia, era condensación, memoria líquida que se negaba a desaparecer. Siguió caminando. Un hombre dormía en un banco de metal y a su lado una botella medio llena dejaba escapar un hilo de agua que se perdía entre las baldosas. Luma se detuvo, no para mirar, sino para acompañar, porque ahora sabía que el agua no necesitaba ser contenida, solo permitida. En una esquina, una grieta en el muro dejaba filtrar humedad. La ciudad la ignoraba, la cubría con pintura, la llamaba defecto,
pero Luma la vio como origen. Pasó por un túnel peatonal. Las paredes estaban cubiertas de grafitis y entre los colores una línea azul descendía desde el techo, como si alguien hubiera dibujado el curso del agua sin saber que era real. Luma siguió esa línea con el dedo y al final, en el suelo, una pequeña charca la esperaba. No era profunda, ni clara, ni limpia, pero vibraba. Y en esa vibración, Luma sintió que el agua ya no le hablaba a ella, sino a todos, como si su escucha hubiera abierto un cauce colectivo donde cada gesto, cada pausa, cada mirada sin prisa fuera parte del flujo. La ciudad no cambió, pero algo en ella comenzó a respirar distinto. Luma se detuvo frente a una estación de autobuses. Las personas iban y venían, cargando maletas, mirando relojes, apresurando despedidas. Ella no tenía destino, no porque no quisiera llegar, sino porque había aprendido que el trayecto no se mide en kilómetros, sino en presencia. Se sentó en un banco de concreto. A su lado, una grieta dejaba escapar humedad. No era visible, pero el aire tenía ese olor antiguo que solo el agua sabe guardar. Un niño se acercó con una hoja en la mano. La colocó sobre la grieta, como si quisiera taparla o protegerla. Luma lo miró, y el niño sonrió sin saber por qué. El autobús llegó, las puertas se abrieron, la gente subió, pero Luma permaneció, porque entendía que no todos los viajes requieren transporte. Algunos solo necesitan silencio, una grieta y una hoja que alguien decide colocar sin motivo. El agua no se movió, pero algo en ella cambió, como si la ciudad, por un instante, hubiera recordado que también puede cuidar sin saber que lo está haciendo. Una noche, Luma llegó a una terraza alta, de esas que nadie visita porque no ofrecen vistas, solo viento. El concreto estaba agrietado, las barandas oxidadas, y en un rincón, una pequeña acumulación de agua reflejaba el cielo sin estrellas. Se sentó junto a ella, no para mirar, sino para estar. El agua no susurró, no hizo falta. El silencio era suficiente. Desde allí, la ciudad parecía un cuerpo dormido, con luces que parpadeaban como pensamientos dispersos, y Luma, sin moverse, sin pensar, sin querer, se volvió parte de ese cuerpo. Una brisa levantó una hoja seca, la hizo girar sobre el charco y luego la dejó caer suavemente. Ese gesto mínimo, invisible para todos, fue suficiente para que el agua vibrara, no como mensaje, sino como reconocimiento. Luma cerró los ojos, no para descansar, sino para escuchar sin forma. Y en esa escucha la ciudad respiró, no con ruido, sino con memoria. Una que no se guarda en palabras, ni en mapas, ni en edificios, sino en gestos que nadie ve, pero que sostienen todo. Luma bajó por una escalera de servicio que nadie usaba. Era angosta, mal iluminada,
y olía a humedad vieja. No buscaba nada, pero el cuerpo la guiaba como si supiera. Al final del pasillo, una puerta entreabierta dejaba escapar un hilo de aire frío. Entró. Era una sala técnica, llena de tuberías, cables y un zumbido constante. En una esquina, una válvula oxidada goteaba. El sonido era mínimo, pero preciso. Cada gota caía con una pausa distinta, como si el tiempo se midiera en escucha. Luma se sentó en el suelo, entre polvo y metal. El agua no hablaba, pero la pausa entre las gotas le decía más que cualquier palabra. Una gota, otra, otra más, cada una distinta, cada una suficiente. Y entonces lo comprendió. El susurro no era del agua, sino del intervalo, del espacio entre una cosa y otra, del silencio que permite que algo exista sin ser interrumpido. Luma cerró los ojos, no para escapar, sino para estar completamente, y en ese estar la ciudad dejó de ser ruido y se volvió ritmo. Luma descendió por una calle angosta, donde los edificios parecían inclinarse unos sobre otros para compartir secretos. El suelo estaba seco, pero el aire llevaba una humedad discreta, como si el tiempo hubiera llorado allí hace poco. Pasó junto a un kiosco cerrado, con periódicos antiguos pegados en las paredes. Los titulares hablaban de cosas que ya no importaban, pero entre los papeles una mancha de agua se expandía lentamente, como si intentara borrar lo que nunca fue dicho. Un hombre sentado en un escalón miraba el suelo. No parecía triste ni distraído, solo quieto. Luma lo observó sin detenerse, y el susurro se hizo más tenue, como si el agua respetara el silencio ajeno. Siguió caminando. Una mujer regaba plantas en latas oxidadas. El agua caía en hilos torcidos y cada gota parecía encontrar su lugar, aunque no hubiera tierra suficiente. Luma no intervenía, solo pasaba, como quien no deja huella, pero permite que algo se revele. Y en ese pasar, la ciudad se abría poco a poco, no como mapa, sino como cuerpo que empieza a confiar. Las luces de la ciudad empezaban a apagarse, no por falta de energía, sino por exceso de día. La sombra se estiraba sobre las fachadas y Luma caminaba como quien no teme al cambio de tono. Pasó por una calle donde los adoquines estaban sueltos. Cada paso era un sonido distinto. Una nota que no se repetía. Y entre esas notas, el agua volvía a insinuarse. No como líquido, sino como ritmo. Una ventana abierta dejaba escapar vapor de cocina. El aire estaba tibio y en él flotaba una humedad que no venía del fuego, sino de algo más antiguo. Luma se detuvo frente a una puerta sin número. No la abrió, no tocó, solo se quedó allí, como quien reconoce un umbral sin necesidad de cruzarlo. El suelo bajo sus pies vibraba levemente. No era temblor, ni maquinaria. Era el agua, que seguía moviéndose por debajo, como si la ciudad tuviera venas que no se ven,
pero que sostienen todo. Y Luma, sin decirlo, sin pensarlo, sin buscarlo, seguía siendo cauce, no para guiar, sino para permitir que el mundo se escuche a sí mismo cuando nadie lo interrumpe. Luma bajó por una rampa que conectaba dos niveles de la ciudad. No era un camino transitado, pero el concreto tenía marcas de pasos antiguos, como si alguien hubiera pasado muchas veces sin ser visto. El aire estaba quieto, pero no inmóvil. Parecía contener algo, como si la humedad se hubiera detenido allí para pensar. Al fondo, una rejilla oxidada dejaba escapar vapor tibio. No era agua visible, pero su presencia se sentía en la piel, como una caricia sin contacto. Luma se acercó, no para mirar, sino para estar cerca. Y el vapor la envolvió sin pedir permiso, como si reconociera en ella una forma conocida. Una hoja seca cayó desde algún lugar alto, flotó un instante y aterrizó justo sobre la rejilla. El vapor la atravesó y por un momento la hoja pareció respirar. Luma sonrió, no por alegría, sino por reconocimiento, porque entendía que el agua no siempre fluye, no siempre cae, no siempre se muestra. A veces solo está, suspendida, esperando. Y cuando alguien la acompaña sin intención, se revela, no como respuesta, sino como presencia compartida. El cielo sobre la ciudad se había vuelto gris, no por tormenta, sino por una calma espesa que parecía envolverlo todo. Luma caminaba por un pasaje entre dos edificios, donde las paredes estaban cubiertas de líquenes y el suelo tenía charcos que nadie pisaba. No eran obstáculos, eran espejos. En uno de ellos, vio su reflejo distorsionado por el movimiento del agua. No se reconoció, pero tampoco se extrañó, porque entendía que el agua no devuelve imágenes, devuelve estados. Un gato cruzó el pasaje con pasos lentos. Se detuvo junto a un charco, bebió y luego la miró, no como quien observa, sino como quien comparte. Luma siguió. Pasó por una lavandería donde el vapor salía por una rendija. El aire estaba tibio y cada gota que caía sobre el metal producía un sonido distinto. No era música, pero sí partitura. Y entonces lo supo. El agua no estaba en los lugares, ni en los gestos, ni en los sonidos. Estaba en la forma en que todo se conectaba cuando alguien lo escuchaba sin querer entenderlo. Luma no era guía, ni testigo, ni intérprete. Era cauce, y el cauce no elige, solo permite. Luma llegó a un patio interior, escondido entre edificios que parecían no saber que lo albergaban. El suelo estaba cubierto de hojas secas y en el centro una fuente sin agua
guardaba el eco de lo que alguna vez fue movimiento. Se acercó. El mármol estaba agrietado, pero en las fisuras había musgo y en el musgo humedad. No era visible, pero se sentía. Luma pasó la mano por el borde, no para limpiar, sino para reconocer. Y al silencio respondió con una vibración leve, como si el agua, aunque ausente, recordara su forma. Un pájaro descendió, picoteó entre las hojas y luego se posó en el borde de la fuente. No cantó, solo estuvo. Y en ese estar, Luma entendió que no todo lo que fluye se mueve. A veces el cauce es quietud, a veces el agua es espera, y a veces lo que sostiene no se ve, pero transforma. La ciudad seguía su ritmo, ajena, veloz, pero en ese patio el tiempo se doblaba, como si el agua lo hubiera convencido de quedarse un poco más. Luma se quedó un momento más en el patio, escuchando cómo el silencio se acomodaba entre las hojas. Luego se levantó, no con prisa, sino con la certeza de que el movimiento también puede ser pausa. Cruzó un pasillo estrecho, donde las paredes estaban cubiertas de carteles descoloridos. Uno de ellos tenía una mancha de humedad que se expandía lentamente, como si el papel respirara. Al salir, la ciudad parecía distinta, no porque hubiera cambiado, sino porque ella la miraba desde otro lugar, uno más blando, más poroso. Pasó por una parada de tranvía. La gente esperaba en fila, mirando sus teléfonos, ajenos al charco que crecía junto al andén. Pero una niña se agachó, metió la mano y dibujó círculos en el agua. Luma la observó. La niña levantó la vista y por un instante compartieron algo que no tenía nombre. El tranvía llegó, la fila avanzó, la niña subió y el charco quedó quieto, con los círculos aún visibles, como si el agua también recordara. Luma siguió caminando, no hacia un lugar, sino hacia una forma de estar, y en cada paso, la ciudad se abría un poco más, como si el agua la estuviera enseñando a escuchar. Luma caminó hasta una plaza olvidada, de esas que no aparecen en los mapas, pero que existen porque alguien alguna vez se detuvo allí. El suelo estaba cubierto de raíces que rompían el concreto, y entre ellas el agua se abría paso con paciencia, como quien no tiene prisa porque sabe que llegará. Un columpio oxidado se movía apenas, empujado por el viento. No había niños ni voces, solo el sonido leve de la cadena rozando el metal. Luma se sentó en un banco de piedra. La humedad lo había cubierto de verdín y al tocarlo, sus dedos dejaron una marca que desapareció al instante. No era huella, era encuentro. Una mujer pasó con una regadera vacía. La sostuvo como si aún pesara, como si el agua que alguna vez estuvo allí siguiera acompañándola. Luma la miró y la mujer le devolvió la mirada sin palabras. Ambas entendieron que no hacía falta llenar la regadera para que algo floreciera. Porque el agua no siempre está en el recipiente, a veces está en el gesto, en la intención, en la memoria de lo que fue cuidado. Y en esa plaza sin nombre, la ciudad volvió a respirar despacio, como si recordara que también puede crecer sin ser vista. Luma cruzó una avenida silenciosa,
donde los semáforos parpadeaban sin urgencia. El tráfico era escaso, pero el asfalto guardaba huellas de días más ruidosos. En la esquina, una alcantarilla cubierta de hojas dejaba escapar un murmullo tenue. No era agua visible, pero su sonido era claro, como si debajo de todo la ciudad siguiera hablando. Luma se agachó, no para mirar, sino para escuchar con el cuerpo. El murmullo era irregular, como si el agua dudara entre avanzar o quedarse. Una bicicleta pasó, levantando una brisa leve que movió las hojas, y por un instante el murmullo se volvió canto. Luma se levantó. No dijo nada, no pensó nada, solo caminó, porque había aprendido que el agua no necesita ser comprendida, solo acompañada, y que la ciudad, cuando se le permite respirar, revela sus cauces ocultos en cada grieta, en cada sombra, en cada gesto que no busca ser visto. Luma cruzó un puente peatonal que temblaba levemente con cada paso. Abajo, el río parecía dormido, pero en sus orillas, el agua lamía las piedras con una constancia que no pedía atención. El viento soplaba desde el oeste, trayendo consigo olor a tierra mojada, aunque no había llovido. Luma se detuvo en el centro del puente. Miró hacia abajo, no para buscar, sino para dejarse mirar. El agua no reflejaba su rostro, reflejaba su estar. Y en ese estar, el cauce reconocía que no todo lo que fluye necesita moverse. Un hombre pasó corriendo, con auriculares puestos, sin notar que el puente vibraba distinto cuando alguien lo escuchaba. Luma bajó por una escalera lateral, donde las paredes estaban cubiertas de humedad. Cada peldaño tenía una marca, como si el agua hubiera contado historias allí y luego se hubiera retirado en silencio. Al llegar al nivel del río, una piedra sobresalía del borde. Luma se sentó, no para descansar, sino para estar al nivel del susurro. Y el río, sin cambiar de ritmo, la aceptó, no como visitante, sino como parte del cauce que no se ve, pero sostiene. Luma caminó hasta una zona industrial abandonada, donde los muros estaban cubiertos de grafitis apagados y el suelo tenía charcos que no reflejaban el cielo, sino el óxido. El aire olía a metal viejo y entre los escombros una canaleta rota dejaba escapar agua lentamente, como si el tiempo también se filtrara por allí. Se agachó junto a una pila de ladrillos húmedos. Una planta pequeña crecía entre ellos, verde, frágil, pero firme. No era jardín, ni bosque, ni promesa, era insistencia. Luma pasó los dedos por la hoja y el agua que la cubría se deslizó hacia su piel, sin prisa, como si reconociera el gesto. Un tren pasó a lo lejos. Su ruido cortó el aire, pero no el momento, porque el agua no se interrumpe, solo se adapta. Y en ese rincón olvidado, entre metal, concreto y abandono, Luma sintió que el cauce también puede existir donde nadie lo espera, porque el agua no busca belleza, la revela. Luma se adentró en un corredor de árboles bajos,
donde las ramas se entrelazaban como dedos que no quieren soltarse. El suelo estaba cubierto de barro seco, pero entre las grietas el agua aún respiraba. Una lata oxidada brillaba bajo la luz tenue. Dentro, una pequeña acumulación de agua reflejaba el cielo partido por cables. No era espejo, era testigo. Luma se agachó, miró dentro y vio una hormiga beber, no por sed, sino por costumbre, como si el agua fuera parte del trayecto, no del destino. Más adelante, una pared cubierta de azulejos rotos dejaba escapar humedad por sus juntas. El patrón era irregular, pero Luma lo reconoció como lenguaje. No necesitaba traducir, solo estar. Y en ese estar, la ciudad se volvía menos rígida, menos exacta, más porosa. Porque el agua no transforma lo que toca, transforma lo que permite ser tocado. Y Luma, sin querer, seguía abriendo cauces donde antes solo había superficie. Luma siguió por un pasillo de ladrillos húmedos, donde las paredes parecían susurrar historias que nadie había pedido escuchar. El aire estaba cargado, no de peso, sino de memoria. Una gota cayó desde una tubería rota, rebotó en una piedra y desapareció en la tierra. Pero el sonido quedó, como si el agua tuviera eco propio. Luma se detuvo frente a una puerta entreabierta. Dentro, una lámpara colgaba sin luz, pero el suelo brillaba levemente, como si la humedad supiera iluminar. Entró. No había muebles, ni voces, solo marcas en el suelo, como si alguien hubiera vivido allí sin dejar rastro, excepto el que el agua sabe guardar. En una esquina, una taza rota contenía un poco de lluvia vieja. Luma la levantó, y el líquido se movió con delicadeza, como si reconociera el gesto. No bebió, no vació, solo sostuvo, porque entendía que a veces lo que se ofrece no se toma, se acompaña. Y en ese acompañar, la ciudad volvió a abrirse, no como espacio, sino como cuerpo que recuerda cuando alguien lo toca sin querer cambiarlo. Luma cruzó un terreno baldío, donde el pasto crecía en parches y las piedras parecían colocadas por alguien que no quería que se notaran. El cielo estaba bajo, como si la ciudad lo hubiera llamado para conversar. Y en ese diálogo sin palabras, el agua se hacía presente en la forma en que la tierra cedía bajo los pasos. Un perro viejo dormía junto a una pila de escombros. Su respiración era lenta, y entre cada exhalación el aire parecía humedecerse. Luma se sentó a unos metros, no para acercarse, sino para compartir distancia, porque entendía que la cercanía no siempre se mide en pasos, sino en respeto. Una botella rota contenía un poco de lluvia atrapada. El sol la tocaba apenas, y en ese toque el agua brillaba como si recordara que también puede ser luz. Luma no la movió, no la vació, solo la miró, y el reflejo le devolvió algo que no era imagen, sino certeza. La ciudad seguía detrás, con sus ruidos, sus ritmos, sus urgencias. Pero allí, en ese terreno sin nombre,
El agua seguía enseñando que todo lo que se sostiene lo hace desde lo invisible. Luma cruzó un portón entreabierto que daba a un antiguo depósito. El techo estaba parcialmente derrumbado y por las grietas caía luz en líneas oblicuas, como si el sol buscara entrar sin ser visto. El suelo estaba cubierto de polvo, pero en una esquina, una cubeta olvidada contenía agua de lluvia. No mucha, pero suficiente para reflejar el cielo roto. Luma se acercó. El agua estaba quieta, pero no inmóvil. Cada partícula flotaba como si esperara algo. No una acción, sino una mirada. Un pájaro entró por el techo, voló en círculos y luego descendió hasta el borde de la cubeta. No bebió, solo miró, como si también entendiera que hay momentos que no se interrumpen. Luma se sentó en el suelo junto a una columna cubierta de musgo. El aire olía a óxido y a tiempo, y en ese olor el agua parecía más presente que nunca, porque no siempre se necesita movimiento para fluir, ni palabras para nombrar. A veces basta con estar y dejar que el mundo se acomode alrededor del silencio. Y así, en ese depósito olvidado, la ciudad volvió a latir despacio, como si el agua le recordara que todo lo que permanece lo hace porque sabe esperar. Luma salió del depósito por una puerta lateral, donde la luz se filtraba entre tablones mal clavados. El aire era más claro allí, pero aún cargado de una humedad que no se veía, solo se sentía. Caminó por un sendero de tierra, donde las huellas se borraban rápido, como si el suelo prefiriera no recordar. A lo lejos, una torre de agua oxidada se alzaba sobre los tejados. No funcionaba, pero su sombra aún marcaba el ritmo del barrio. Luma se acercó. El metal estaba caliente, pero en su base una pequeña flor crecía entre piedras. No era colorida, ni perfecta, pero estaba viva. Una mujer barriendo la vereda la vio pasar. No dijo nada, pero su escoba se detuvo un instante como si el gesto reconociera algo que no se puede nombrar. Luma siguió. El sol bajaba y en cada rincón el agua encontraba formas nuevas de estar. En el vapor que salía de una olla, en el sudor de un niño que corría, en la lágrima que no cayó. Porque el cauce no es solo camino, es vínculo. Y Luma, sin buscarlo, seguía siendo eso. Una forma de que el mundo se escuche cuando nadie lo interrumpe. Luma salió del terreno baldío y entró en un pasaje estrecho, donde las paredes estaban cubiertas de carteles rasgados y el suelo parecía haber sido lavado por una lluvia que nadie vio. El aire tenía un sabor metálico, como si el óxido también pudiera evaporarse. Pero entre los olores, el agua seguía presente, no como líquido, sino como memoria. Una bicicleta abandonada descansaba junto a una reja. Sus ruedas estaban cubiertas de barro seco, y en el asiento una gota solitaria brillaba bajo la luz oblicua del atardecer. Luma se acercó, no para tocar, sino para estar cerca. Y la gota, como si entendiera, tembló apenas antes de deslizarse hacia el borde.
Más adelante, una mujer regaba plantas en latas oxidadas. El agua caía en hilos torcidos y cada hilo parecía buscar su propio camino, como si el cauce no fuera una línea, sino una decisión. Luma la observó desde lejos. La mujer no la vio, pero el agua sí, porque el agua siempre reconoce a quien camina sin romper el silencio. Y así, la ciudad seguía revelando sus secretos, no en palabras, sino en gotas, no en gestos, sino en presencias. Y Luma, como siempre, seguía siendo cauce. Luma llegó a una calle donde las casas parecían dormidas. Las cortinas estaban cerradas, pero en algunas ventanas la condensación dibujaba formas que solo el agua sabe crear. El pavimento tenía grietas finas y en ellas la humedad se acumulaba como si esperara algo. No una lluvia, sino una mirada. Un niño jugaba con una tapa de botella. La hacía girar sobre un charco y cada giro creaba ondas que se expandían lentamente, como si el agua respondiera con paciencia. Luma se detuvo. El niño la miró y sin decir palabra le ofreció la tapa. Ella no la tomó, pero se agachó junto al charco y juntos observaron cómo las ondas se encontraban, se cruzaban y luego desaparecían. El sol comenzaba a caer y la luz se volvía dorada, como si el día también quisiera tocar el agua antes de irse. Luma se levantó, el niño siguió jugando y el charco, aunque quieto, seguía contando historias en cada reflejo. Porque el agua no necesita profundidad para ser infinita, solo necesita compañía. Y Luma, como siempre, seguía siendo cauce. Luma dobló por una calle donde los árboles crecían torcidos, como si el viento los hubiera convencido de mirar hacia otro lado. Las hojas caídas formaban un tapiz irregular, y entre ellas el agua se escondía en pequeños hilos, como secretos que no quieren ser descubiertos, pero tampoco olvidados. Un hombre regaba la vereda con una manguera vieja. El chorro era débil, pero constante, y en cada rincón que tocaba, el polvo se convertía en barro y el barro en memoria. Luma pasó junto a él. El hombre no la miró, pero levantó la manguera apenas, como si supiera que el agua también necesita espacio para fluir. Más adelante, una niña dibujaba con tiza sobre el suelo húmedo. Sus trazos se deshacían lentamente, pero ella no se detenía, porque entendía que no todo lo que desaparece se pierde. Luma se agachó, observó los dibujos, círculos, líneas, una figura que parecía un río. La niña sonrió, y en su sonrisa el agua pareció volverse más clara. Porque el cauce no siempre está en la tierra. A veces está en el gesto, en el juego, en la forma en que alguien insiste en crear, aunque sepa que el dibujo se borrará. Y Luma, como siempre, seguía siendo cauce. Luma llegó a una estación de tren abandonada, donde los rieles estaban cubiertos de maleza y los andenes guardaban el eco de pasos que ya no volvían. El techo
tenía agujeros por donde la luz caía en haces precisos, como si el sol supiera exactamente qué rincón iluminar. Y en uno de esos rincones, el agua se había acumulado en una grieta del concreto, formando un pequeño espejo que no reflejaba rostros, sino intenciones. Luma se sentó en un banco de madera astillada. El silencio era profundo, pero no vacío. Se escuchaba el crujido de las hojas, el zumbido lejano de un insecto y el susurro del agua moviéndose apenas, como si respirara. Un gato cruzó los rieles con elegancia. Se detuvo junto al charco, bebió y luego se fue sin mirar atrás. Pero en su andar, el agua se agitó y en esa agitación, Luma vio algo que no era imagen, sino recuerdo. Porque el agua no solo guarda lo que toca, también lo que espera. Y en esa estación sin trenes, la ciudad parecía detenerse, no por abandono, sino por respeto. Luma se levantó, el banco quedó tibio, el charco quieto, y el cauce, como siempre, seguía siendo ella. Luma caminó hasta un cruce de calles donde el semáforo ya no funcionaba. Los autos pasaban despacio, como si la ciudad hubiera aprendido a negociar el paso sin necesidad de luz. En la esquina, un hombre vendía bolsas de hielo. El agua, contenida por el plástico, parecía quieta, pero en cada bolsa había movimiento, una burbuja, una grieta, una intención de derretirse. Luma compró una, no por sed, sino por compañía. La sostuvo entre las manos y el frío le recordó que el agua también sabe esperar. Se sentó en un escalón, junto a una pared cubierta de anuncios superpuestos. Algunos hablaban de cosas que ya no existían, eventos pasados, números desconectados, promesas vencidas. Pero entre los papeles, una gota descendía lentamente, dibujando su propio camino sobre la tinta. No borraba, transformaba. Una mujer pasó con un balde lleno. El agua se movía con cada paso, y en su vaivén parecía contar algo que no se podía decir en voz alta. Luma la miró. La mujer sonrió. Y en ese cruce sin semáforo, sin prisa, sin ruido, la ciudad volvió a fluir. Porque el cauce no siempre es río. A veces es gesto, mirada, presencia. Y Luma, como siempre, seguía siendo cauce. Luma cruzó un pasaje donde las paredes estaban cubiertas de espejos rotos. Cada fragmento reflejaba un pedazo distinto del cielo, como si el día se hubiera partido en versiones paralelas. El suelo estaba húmedo, no por lluvia, sino por condensación, como si el aire hubiera decidido volverse agua sin pedir permiso. Un hombre dormía bajo una marquesina, cubierto por una manta que parecía hecha de bolsas plásticas. A su lado, una botella medio llena capturaba la luz del atardecer, y en su interior, el agua se movía con cada respiración del mundo. Luma se detuvo, no para mirar, sino para estar, porque entendía que la presencia
también puede ser abrigo. Más adelante, una grieta en la acera dejaba escapar vapor. No era visible, pero se sentía en la piel, como un susurro tibio que no busca ser oído, solo compartido. Una mujer pasó con un carrito lleno de ropa mojada. Cada prenda chorreaba lentamente y el agua caía en ritmos distintos, como si cada tela tuviera su propia historia que contar. Luma siguió caminando, no hacia un lugar, sino hacia una forma de estar con lo que se desvanece. Y en cada paso, la ciudad se volvía más líquida, más porosa, más capaz de recordar sin palabras. Porque el cauce no siempre se ve, pero siempre está. Y Luma, como siempre, seguía siendo cauce. Luma llegó a un patio trasero donde las cosas parecían olvidadas con intención. Había sillas rotas, macetas sin plantas y una manguera enrollada que aún goteaba, como si el agua no supiera que ya no la esperaban. El suelo estaba cubierto de hojas secas, pero debajo la humedad persistía, como una promesa que no se rinde. Un colibrí pasó zumbando, se detuvo frente a una flor solitaria y bebió. No por hambre, sino por ritual. Luma se sentó en un escalón de cemento agrietado. El silencio era espeso, pero no hostil, y en ese espesor el agua seguía hablando. En el goteo, en el vapor que subía desde la tierra, en el recuerdo de una lluvia que aún no llegaba, una radio sonaba en alguna casa cercana. Una voz hablaba de cosas urgentes, pero allí, en ese patio sin tiempo, nada era urgente, porque el cauce no corre, acompaña, no empuja, sostiene. Luma se levantó del escalón y dejó que la bolsa de hielo se derritiera entre sus dedos. El agua corría por su muñeca, dibujando un camino que no pedía dirección. Cruzó la calle sin mirar el semáforo, porque el ritmo ya no venía de las luces, sino del pulso de lo que la rodeaba. Un hombre lavaba su auto con un balde y el agua caía sobre el asfalto caliente, evaporándose en segundos. Pero antes de desaparecer, dejaba una silueta, una huella breve, como si dijera, estuve. Luma siguió por una avenida donde los árboles eran jóvenes y aún no sabían cómo dar sombra, pero en sus raíces la tierra estaba húmeda y eso bastaba. Pasó frente a una panadería donde una mujer limpiaba el vidrio con movimientos circulares. El trapo estaba empapado y cada giro dejaba un rastro que el sol iluminaba por un instante antes de secarlo. Luma no se detuvo, no por prisa, sino porque entendía que hay momentos que no necesitan pausa, solo presencia. Y así, la ciudad se abría en gestos mínimos, en detalles que no buscan ser vistos, pero que sostienen el día. Luma cruzó un puente de madera que crujía con cada paso, como si el suelo quisiera contarle algo antes de dejarla avanzar. El río, debajo, ya no era visible, cubierto por una capa de hojas caídas que flotaban como cartas sin destinatario. En la baranda, alguien había colgado cintas de colores. Algunas estaban mojadas y el agua las hacía más intensas, como si el color necesitara humedad para decir lo que no puede con palabras. Luma tocó una cinta azul. Estaba fría
y en su textura había algo parecido al recuerdo, no suyo, sino del lugar. Un grupo de adolescentes pasaba riendo. Uno de ellos arrojó una piedra al río, pero no hubo salpicadura, solo un sonido seco, como si el agua hubiera aprendido a absorber sin mostrar. Más adelante, una bicicleta sin ruedas descansaba contra un árbol. En su canasto, una botella vacía contenía apenas una gota. Luma la inclinó y la gota se movió con lentitud, como si no quisiera abandonar su forma. El sol comenzaba a esconderse detrás de los edificios y la luz se volvía oblicua, rozando los bordes de las cosas sin tocarlas del todo. Luma siguió caminando y cada paso parecía abrir una grieta en el día, una rendija por donde el agua podía seguir entrando sin ser notada. Luma bajó por una rampa que conectaba con un parque olvidado. Los juegos estaban oxidados y el pasto crecía en lugares donde antes corrían niños. Pero entre los columpios torcidos, el agua aún encontraba espacio. En la base de la resbaladilla, en el hueco de una rueda enterrada, en la grieta de una banca de cemento. Un hombre mayor regaba una planta que crecía junto a la cerca. No era suya, pero la cuidaba como si lo fuera. El agua salía de una botella cortada y caía en hilos torpes, como si también estuviera aprendiendo a llegar. Luma se acercó. El hombre no habló, pero le ofreció la botella. Ella la sostuvo y dejó que el agua cayera sobre la raíz, sin apuro, sin medida. Un perro pasó corriendo, salpicando una charca que nadie había notado. Las gotas volaron y algunas quedaron suspendidas en el aire por un instante, como si dudaran entre caer o quedarse. El sol ya no tocaba el suelo, pero el aire seguía tibio, y en esa tibieza el agua parecía más presente que nunca. Luma se quedó un momento más, mirando cómo la planta se acomodaba bajo la humedad, cómo el parque respiraba despacio, cómo todo lo que parecía quieto seguía moviéndose sin ruido. Luma salió del parque por una reja entreabierta, donde el óxido formaba dibujos que parecían mapas de lugares que no existen. El cielo estaba cubierto de nubes bajas y el aire tenía ese olor a tierra mojada que antecede la lluvia, aunque nadie supiera cuándo llegaría. Caminó por una calle de adoquines irregulares, donde cada piedra parecía haber sido colocada por alguien con dudas. En una esquina, una mujer lavaba frutas en un balde. El agua se teñía de rojo, pero no por sangre, sino por la pulpa de las ciruelas. Luma se detuvo. La mujer le ofreció una, y al morderla, el jugo le corrió por la mano, mezclándose con el sudor, con el polvo, con todo lo que el día había tocado. Un niño pasó corriendo con una botella llena de agujeros. La sostenía en alto y el agua salía en chorros finos, dibujando líneas en el aire, como si escribiera algo que solo se puede leer en movimiento. Más adelante, un hombre reparaba una canaleta. Cada golpe de martillo hacía temblar una gota que pendía del borde, pero no caía. Parecía esperar el momento justo, como si supiera que caer también es una forma de elegir. Luma siguió caminando, y el mundo, sin pedir permiso, seguía mojándose en gestos pequeños. Luma dobló por una calle donde los muros estaban cubiertos de humedad, y cada mancha parecía contar una historia distinta.
una de espera, otra de abandono, otra de algo que nunca llegó. El aire estaba espeso, como si la tarde se hubiera detenido a escuchar. Y en ese silencio, el agua seguía apareciendo, en la canaleta rota que goteaba sin ritmo, en el vaso olvidado sobre una repisa, en el charco que nadie esquivaba. Una mujer colgaba ropa en un cordel inclinado. Las prendas chorreaban lentamente y el suelo recibía cada gota con paciencia, como si supiera que todo lo que cae viene de algo que quiso sostenerse. Luma pasó junto a ella. La mujer la miró y, sin decir palabra, le ofreció una pinza. Luma la tomó y colgó una toalla húmeda que se aferró al cordel como si entendiera que secarse también es una forma de seguir. Más adelante, un niño dibujaba sobre el cemento mojado con un palo. Sus trazos se deshacían al instante, pero él insistía, como si el acto de dibujar fuera más importante que el dibujo. Luma se detuvo a mirar, y en ese mirar, el mundo pareció acomodarse, como si el agua, en cada rincón, estuviera esperando justo eso. Una pausa que no interrumpa, una presencia que no exija, una mirada que no se lleve nada. Luma cruzó una avenida donde los postes de luz comenzaban a encenderse, aunque el cielo aún guardaba restos de claridad. Las farolas parpadeaban como si dudaran entre iluminar o esperar la noche completa. En una parada de autobús, una mujer sostenía un paraguas cerrado. No llovía, pero el gesto parecía anticipar algo, como si supiera que el agua no siempre avisa. Luma se sentó en el borde de una fuente sin agua. El mármol estaba frío y en sus grietas la humedad persistía, como si el recuerdo del flujo fuera suficiente para seguir siendo fuente. Un joven pasó con una pecera envuelta en una toalla. Dentro, un pez nadaba en círculos lentos, ajeno al movimiento exterior, pero atento a cada vibración. Luma lo observó. El joven notó su mirada, y por un instante ambos compartieron el silencio que solo el agua puede sostener sin romperse. Más adelante, una mujer barría hojas mojadas frente a una tienda cerrada. El sonido del escobillón sobre el suelo era rítmico, como una canción sin melodía, pero con intención. El día se deslizaba hacia la noche, y en cada rincón la humedad se volvía más visible, más presente, más parte de lo que no se dice. Luma se levantó y con cada paso la ciudad parecía escucharla, no por ruido, sino por resonancia, no porque interrumpiera el silencio, sino porque lo abrazaba, lo sostenía y lo hacía más profundo con cada deslizamiento de pies. Luma entró en una galería vacía, donde los cuadros habían sido retirados, pero las paredes aún conservaban las marcas de sus marcos. Cada rectángulo más claro era una ausencia, una memoria colgada del yeso. El suelo estaba cubierto de polvo fino, y al caminar, sus pasos levantaban pequeñas nubes que se disolvían en el aire, como si el tiempo también pudiera evaporarse. En una esquina, una cubeta con agua servía de espejo improvisado. No reflejaba el techo,
sino el movimiento de una cortina que se agitaba con la brisa. Y en ese vaivén, el agua parecía seguir el ritmo, como si escuchara. Una mujer entró con una escoba. No saludó, pero comenzó a barrer con cuidado, evitando el charco, como si supiera que hay cosas que no se deben interrumpir. Luma se acercó a una de las paredes marcadas, pasó la mano por el contorno de un cuadro ausente, y en ese gesto, algo se volvió presente. No el arte, sino el espacio que lo había sostenido. El sol entraba por una claraboya rota y la luz caía sobre el agua, dibujando formas que no duraban, pero que insistían en aparecer. Y así, la galería sin obras se volvió exposición de lo invisible, de lo que queda cuando todo se ha ido, de lo que el agua revela cuando nadie la interrumpe. Luma entró en un pasillo entre edificios, donde las paredes estaban cubiertas de musgo y el suelo parecía haber sido olvidado por el tránsito. El aire era más fresco allí, como si el concreto supiera guardar secretos húmedos. Una cuerda colgaba desde una ventana, con una botella atada en la punta. Alguien la bajaba lentamente, y el agua dentro se movía como si entendiera el descenso. Luma se detuvo a mirar. La cuerda se tensó, la botella tocó el suelo y una mano invisible la dejó allí, como si el gesto fuera más importante que el objeto. Un gato apareció desde detrás de una pila de ladrillos, se acercó a la botella y bebió sin apuro. Cada sorbo parecía medir el tiempo, como si el animal supiera que la prisa no sirve para entender. Más adelante, una puerta abierta dejaba ver un patio interior. Una mujer lavaba ropa en una palangana y el agua se teñía de azul, de rojo, de historias que se desprendían de las telas. Luma cruzó sin interrumpir, pisando donde el suelo aún estaba seco, pero dejando que sus pasos resonaran en la humedad. El día comenzaba a apagarse y en cada sombra el agua encontraba nuevas formas de estar presente. En el vapor que subía desde una olla, en el rocío que empezaba a formarse en los vidrios, en el silencio que se volvía más denso. Y Luma, sin buscarlo, seguía deshaciendo el borde entre lo visible y lo que insiste en permanecer. Luma salió del pasillo y entró en una calle donde las fachadas parecían respirar. Las ventanas abiertas dejaban escapar vapores de cocina y el olor a cebolla dorada se mezclaba con el perfume húmedo de las plantas en macetas. Un hombre regaba el suelo frente a su casa con una jarra metálica. El agua se deslizaba por la pendiente, dibujando caminos que se bifurcaban, como si buscaran algo. Luma lo siguió con la mirada, y por un momento pareció que el suelo le respondía. Una niña jugaba con una esponja empapada, golpeándola contra el muro y viendo cómo el agua se expandía en manchas irregulares. Cada golpe era una risa, cada mancha una flor que se deshacía. Luma se agachó junto a una planta de albahaca. Las hojas estaban mojadas y al tocarlas el aroma se volvió más intenso, como si el agua supiera cómo liberar lo que está escondido. El cielo comenzaba a oscurecer, pero no con prisa. Las nubes se acomodaban como mantas y la luz se filtraba en tonos suaves, rozando los bordes de las cosas sin apurarlas.
y mientras la ciudad bajaba el volumen, el agua seguía encontrando formas de quedarse en los platos recién lavados, en los escalones tibios, en las palabras que no se dijeron, pero se entendieron. Luma cruzó una avenida silenciosa, donde los postes de luz proyectaban sombras largas sobre charcos que ya no reflejaban el cielo, sino los pasos que pasaban cerca. En la entrada de una lavandería, una mujer escurría una sábana blanca. El agua caía en un balde y el sonido era constante, como un reloj que no marca horas, sino memorias. Luma se detuvo frente a una vitrina empañada. Dentro, una lámpara encendida iluminaba una pecera vacía. No había peces, pero el agua seguía allí, quieta, esperando. Un hombre pasó con un carrito lleno de botellas recicladas. Algunas aún tenían gotas, y al moverse el vidrio tintineaba como si el agua quisiera hablar en otro idioma. Más adelante, una pareja regaba plantas en la vereda. Ella sostenía la manguera, él acomodaba las macetas. No hablaban, pero cada gesto era una conversación. Luma siguió caminando. La noche ya no era promesa, era presencia. Y en esa presencia el agua se volvía más íntima, en el vapor que salía de una olla, en el rocío que nacía en las hojas, en el silencio que se asentaba sobre las cosas. Y Luma, sin buscarlo, seguía deslizándose entre lo que se moja sin ser visto. Luma dobla por una calle estrecha, donde los balcones parecen inclinarse hacia la vereda, como si quisieran escuchar lo que pasa abajo. Las macetas colgantes gotean lentamente, y cada gota cae con precisión sobre el mismo punto, dibujando un círculo oscuro en el suelo claro. Un hombre limpia sus pinceles en un frasco de vidrio. El agua se tiñe de colores y al agitarla parece que el tiempo se mezcla con la pintura. Luma observa desde lejos y por un instante el mundo se vuelve acuarela. En una esquina, una anciana riega una planta que crece entre las baldosas. No la sembró, pero la cuida como si fuera parte de su historia. El agua se desliza por la raíz y la planta se estira apenas, como si agradeciera sin palabras. Luma se sienta en un escalón y el aire húmedo le acaricia el rostro. Desde una ventana abierta, alguien canta bajito, una melodía que no busca ser escuchada, solo compartida. La ciudad se vuelve más lenta, más porosa, más dispuesta a dejarse tocar. Y en cada rincón, el agua sigue apareciendo. En la voz que tiembla, en la sombra que se alarga, en el gesto que no se nombra, pero se entiende. Luma llegó a una plaza donde el suelo aún guardaba el calor del día. Los bancos estaban vacíos, pero cada uno parecía haber sido ocupado hace apenas un instante. Las hojas caídas se agrupaban en los rincones, y entre ellas el agua se escondía en pequeñas dosis, como si supiera que la discreción también es forma de permanecer. Un niño soplaba burbujas con un aro de plástico. Las esferas flotaban brevemente, reflejando faroles, ramas y el rostro de Luma por un segundo. Luego estallaban,
sin ruido, sin drama. La noche se asentaba con suavidad y el aire se volvía más denso, más íntimo. Luma se quedó de pie, mirando cómo la plaza se llenaba de cosas que no se ven, el vapor que sube de la tierra, el murmullo de las raíces, el peso leve de lo que insiste en quedarse. Y entonces, sin gesto, sin palabra, Luma se volvió parte del paisaje, no como figura, sino como humedad que toca sin invadir, como rastro que no reclama, como agua que no busca cauce porque ya lo es. En fin, hemos llegado al final de otro gran relato. Si te gustó el cuento, comenta qué parte te atrapó más, qué momento te sorprendió o cuál fue tu escena favorita. Y por supuesto, no olvides suscribirte al canal y dejar tu like para seguir explorando más historias increíbles. Cada relato nos lleva a un nuevo mundo y queremos que descubras todos con nosotros. Nos vemos en la próxima aventura.